Fáilte ó go dtí gweil scoil bhí gasmin. Scoil iontach atá agan anseo ar bhóthar cléim Charlie Cúnta Chiarraí. Caimid a rá go bhfuil imid thar a bheith mórálach as an talann agus an cultúr gaelach atá sáite go dain I nach ile duine stócha a thiúil na seach an dorasa. Class Act, Zadulna Agahocht, RTG Cahad.